nga ili na arian nga ili na konsagraran nga ili papadi may sa tayo nga ili na arian nga ili na konsagraran nga ili papadi ibunan nagtay nga rod tinagan na idir itay nga rod ti gloria na ibutak-tak tay nga rod kinaimbag na when intay amin ikanta agbiag ka o Kristo nga ari ti kapya agbiag ti Apo nga arit langit ken daga isa nga lubungan umay agrupnoy ken nagdayaw ken ka tarumpeng laeng nga itan-ok ka agbiag ka o Kristo nga ari ti kapya agbiag ti Apo nga arit langit ken daga ti isa nga lubungan umay agrupnoy ken nagdayaw ken ka tarumpeng laeng nga itan-ok ka may sa tayo nga ili na itan-ok nga ili na pagasat nga ili papadi may sa tayo nga ili na itan-ok nga ili na pagasat nga ili papadi ibunan nagtay nga rod tinagan na idir itay nga rod ti gloria na ibutak-tak tay nga rod kinaimbag na when intay amin ikanta agbiag ka o Kristo nga ari ti kapya